Mising tani dulan na kindang na. চৰকাৰৰ ষড়যন্ত্ৰ হৈ পিনি patela aloi doté patela Ginger Hotel émdak. Ané sém botta binmokunan buluk project dé émna ludang. Ala aipé dukla, asin sé aipé kosto gula dakko pak. Wanam bida gui ameng bulum narikol ameng jar jar mane bunam. Tani sé tu ngok dek ajon ai dung, ajon ké. Appíng Mising rang kunuk sirung YouTube channel sorak sirung wana video sopé. Dagam nolu appíng aila du, paila du, mang maila du dékam na. Asin aseng masa lekdung. Odokké ngo supak dung Guwahati Silsako émko sé. Jitu এইকেইদিন solil dungai. Ngolu TV lo kal dungai. Émpila asin sé mangkang je ucched obhijan kot okolon ucched dun, édém ajok kangkapé émna ngo gídung. Sé ucched iko rui sé ngoluk dolutok ngok ímé pakam ko amil gídung. Émdak do buluk korop gíté patela, aloi doté patela gídu bona. Odokké sé ukumongai émdak. Bala bulu remi jemi kabeng nam dé Ginger Hotel émdak. Balum kapila ucched mason. Balum ucched ma bigela ham bulum ucched dung émna na protibad ikana. Odokké sé ané sém botta binmokunan buluk project dé émna ludang na. Kintu kiman dur hoyto hobo kinmang. Odokké sé bulu, ho bulu sin ngoluk Mising tani duragai émna kinna dung. So Mising tani gain duraga na. Sé ngoluk dol. Mising tani ukuma dungai. No kangkin dagala? Ngo kangkin mai. Té Mising tani duraga bona? Mising tani dulan na kindang na té okolokken kapan édémpé lukro suku mangai. Oke, protibad idak do okol ikan? Okolo itu kan ngoi na ya ba kinta mana, mane ngoi na édémpé gelen mato. Anu amil gídung besera. Hogge bulum mane police army gípat kam dak. Oke. Da ané sok légangana actually hém bulum ucched dung émna buluk lunam dana. Kintu bal botte bottan attalika kribam kapila ucched mane émna buluk protibad inam dé. Odokké bulum hokké lapak dung hoy kintu সংস্থাপন দিয়া নাই। সংস্থাপন dém bimanam karone bulu বেছিকৈ প্ৰতিবাদ কৰিব লগা হৈছে। Te kumara sé aiyopé hong dubegé bom na dubegé bom émna actually. Kangkanopé singling hin letaga bonam pira gui ameng bulum narikol ameng jar jar letaga bonam pira besera ayang gipak pata kubona. চৰকাৰৰ ষড়যন্ত্ৰ কৰি পিনি buluk ham mapagel gipak pangkang kubona. Kapiye bona উপায়তো নাই ন। চৰকাৰে যেতিয়া উচ্ছেদ কৰিছে উপায় নাই। কিন্তু bulu সংস্থাপন এটা কৰি দিব লাগিছিলে émna ngolu sin maraga bona. Sé jaga sopé magbo prai gí gísara gai émda. Odokké okol Mising tani ukum dungan ini nok kinpu nam. Mising tani sé tu ngok dek ajon ai dunga, ajon ké dé ba phone kokké maga pai gono bak tu ukum dém kangkap lato kuma bong. Ukum ké dém tu dampen damren sapa okoloi kapai kason, okoloi bul duson. Édém phone koi ngo imala ajon ké dé ngo mani lai duson. Ekbar phone koi ikal kapai. Odok tu ukum ké dé hampil duna ngo ini asin sai ba mother dong kablung sa dong ajok nupin sa dong bonam pida. Assa. Dé bona odok kapiye ba. Odok interesting agom do kore ne. Magbok aware musibi ne re. Muji re, intung dungai émdak, kintu are mal gitu ngai ngo mane silo ngo mal gida. Bum pa mala, aipé dukla, asin sé aipé kosto gula dakko pak. Video sém kapop kam like bilang, comment bilang, share bilang. Please channel subscribe bilang. Bye bye.